Oke guys, untuk malam ini, ini juga. Untuk malam ini penyalean kayaknya akan gagal total guys. Ini kita dijaga sama bapak-bapak polisi di Tutuk nih. Oh. Dengan uleq doang nih, batur. Dengan uleq doang. Ini kita bersama bapak-bapak polisi di sini. Lokasinya di Tutuk, ya guys. Nah, ini pemeriksaan barang. Angkaq iye nih, leq Lotim jaq meni nih. Nih. Nggak lolos nih, guys. Dijaga ketat nih. Halo. Ini jalur yang datang dari Paek ini. Awas, ya, dari Awas. Nah, kalau ini jalur yang datang dari Jerowaru. Stop, stop, stop. Oh, kalau buka kardus udah bawa KTP aja, repot. Kalau nggak punya KTP, repot jadi. Taruh. Oh, boleh. Jalur yang datang dari Jerowaru ini. Sepi. Nah, ini jalur yang ke Kaliantan ini. Jalurnya yang tembus ke Kaliantan. Nah, ini yang tembus ke Kaliantan ini. Lokasi untuk sekarang ini leq Tutuq. Tutuq lokasi. Ini jalur saq dateng oleq Jerowaru ni teblok. Nah, ni saq dateng oleq Paeq endah teblok. Rame petugas nih, guys. Nah, ini bapak, kakak-kakak pamong praja kita ini. Angkaq ie saq ndeq tetaoq ni, Adiq. Nah, ni coba ketuan. Oleq Wibia nongkat jaq. Ndaraq bani rapet, patroli doang. Lah, ketakutne begal ape unine. Telat. Lah, kekuatne begadang lamun ndeq tedem jaq. Nah, nah, nih, belain aja. Oh. Bos, lamun bau nyale jeraq ke ujan. Nah, ie saq ndeq tebau siq jawab saq mentie jaq. Ndeq bau jawab saq tie jaq, guys. Muhammad Salman Al Farizi. Ndeq bau jawab pertanyaan saq nie jaq deh. Oh, ye ndeq demen nyale dah. Ite demen tembau, demen tengandoq ite jenu maiq kan. Nah, ni mobil ape ni? Ndeq laiq ni jaq. Nah, iye, dan pemeriksaan ni. Pemeriksaan ketat. Ah, Bang Selamet Riyadi, youtuber-youtuber tie masih ndeqne tebeng lolos. Oh, kayaknya pade doang ndeq tebeng ndeq lolos itu. Ah, masih meleng Bang Selamet nih. Kembeq polisi. Muhammad Salman Al Farizi. Wah, iye tugas, wah, iye tugas. Biase acare penyaleqan ni rame. Nih, bapak-bapak keamanan kita ini. Wah juluq, guys, ndeh, bareh tesambungan malik. Ate cas HP ente juluq endah nih. Ane beh cas ane juluq. Bareh sambung malik ndeh. Oke, assalamualaikum.